janım, shiyrin janım, otqa el jaqtı da ketti. Yalǵanı joq bul sózime sen inan. Mıń jıl wana. Assalawma áleykum, assalawma áleykum, búgingi toyımızdıń áziz miymanları. Assalawma áleykum, alıstan, jaqınnan kelgen aǵayin-tuwǵanlar, qońsı-qobalar, mine, el aǵaları. Búgin, mine, Qaraqalpaqstan Respublikası bes qalanıń biri bolǵan Shımbay qalamızda úlken toy, úlken quwanısh. Elimiz bayramlardı bayramlarǵa, xalqımız toylardı toylarǵa ulasıp atırǵan bir payıtta, mine, rayonımızda úlken shańaraq, óz abırayına iye shańaraq, mine, Nuraddin atamız, Orınshı apamızdıń shańaraǵında búgin bir ájayıp úlken toydıń gúwasımız. Aqlıǵı Arzıgúl qarındasımızdı ata-babanıń jolı menen uzatıp berip, mine, qızın qıyaǵa qondırayın dep gúmbirletip toy berip atır, toyları oń bolsın. Kelip atırǵan miymanlarımızdıń qádemlerine gúl pitip nur jawsın. Kelgen bárshe miymanlarımızdı búgin, mine, úlken bayram elimizde, Qurban hayt bayramlarıńız benen, búgingi toy menen shın júrekten qutlıqlap, búgingi toyımızǵa arnalǵan sazlı sáwbetlerimizdi inam etemiz. Qutlı bolsın toylarıńız, jáne bolsın toylarıńız. Qutlı bolsın, ay, qushaq jigit, toylarıńız haw, toylarıńız. Kóp ishinde jasadı nur jamılǵan-aw boylarıńız. Kóp ishinde jasadı nur jamılǵan-aw boylarıńız. Haw, áhey, haw, áhey, haw, haw, áhey. Qazanıńda may qaynasın, qumanıńda shay qaynasın, tórińde aqlıq shawlıq oynasın, jáne bolsın, ey, toylarıńız. Tórińde aqlıq shawlıq oynasın, jáne bolsın, ey, toylarıńız. Haw, áhey, haw, áhey, haw, haw, áhey. Ullı toydı bergen yaqshı, xalayıqtı-aw jıyǵan yaqshı. Toylar ústine toylar bolıp, aytıp tursın, ey, artist baqsı. Toylar ústine toylar bolıp, aytıp tursın, ey, artist baqsı. Haw, áhey, haw, áhey, haw, haw, áhey. Al, Awırıp atır sol. Al. Kótere almaydı. Kóshede de jıynap. Bárin alıp qoy. Belim awıradı. Endi alamız. Qaynaǵa, qaynaǵa. Qaynaǵa. Aygúl! Aygúl! Telefon zaryadka. Ana apay hám barmay ma? Ana apay. Ey, jiberdiń be? Холодильный bir adam. Salon, salon. Usmag'ine. Juma, barıp qayt, холодильный. Холодильный barıp qayt. Mana, mana. Kel, kel, apa. Jaqsı kel. Berman kel. Otıra berme, qaladı. Qoy jerge. Allanıń bereketin bersin, qullarınıń quwatın bersin, bay-dáwletin bersin, payǵambardıń sharapatın bersin. Mına ketip atırǵan qızımız qosaǵa, men hám qosaǵa bay, baxıtlı bolǵay, ónip-ósken barǵan jerinde. Suwday suw tastay batsın, baxıtlı bol, balam, jáne hámmeńizge xızmeti buyırsın, oń bolsın, toylar. Al, oń bolsın, ay. Qızım, mına biziń kósheniń qatınları. Abay, siziń úyge. Ya? Ana kempirge aytıp ket dedi ǵoy. Aytayın ba? Ey, Perdebay, братан, Perdebay. Perdebay. Ja, jiberdińiz be qonaqtı ana jaqqa? Adam joq bolıw kerek. Молодец, молодец. Всё, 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 всё. Молодец. Oń bolsın. Salamat bolsınlar. Toylar toylarǵa ulassın, kelip atırǵan miymanlarımızdıń qádemlerine gúl pitsin. Bólesi Jumatay aǵamızdıń húrmetlerine jáne de bir ájayıp qosıqlarımızdı inam etemiz. Qáne, toylar toylarǵa ulassın, kelip atırǵan miymanlarımızdıń qádemlerine gúl pitip nur jawsın. Toylar bárshege qutlı múbárek bolsın. Qáne, bólesi Jumatay aǵamızdıń húrmetlerine ájayıp qosıqlarımızdan. Hawaz qosıp birge duwtar tarına, nama jollaǵanday inkar yarıma. Íshqı lirikasın salıp yadıma, bir awız sózim bar, qashan aytaman? Qulaǵıńa búldirey sırǵańdı taǵıp, sıbızǵı sestindey hawazıń jaǵıp, saznamaǵa sáwle, saznamaǵa sáwle birge ırǵalıp, ishki sırlarımdı qashan aytaman? Toylar toylarǵa ulassın, miymanlar. Kelip atırǵan miymanlarımızdıń qádemlerine gúl pitip nur jawsın. Oń bolsın. Ay, aǵalar, qalaysızlar? Alla aytsa, qutlı bolsın. Oń bolsın. Maǵan da qoyıp Uyatlı bolsa maǵan berip ketemen. Murat, Murat, Murat. Murat. Dáwran. Keshe-kúndiz kózim seniń jolıńda, kúmbirleydi gáhi duwtar qolımda, qolımda, ey. Kelip turman men baylardıń joǵında, sallanadı ana qırshıq jananım, jananım, ey. Kelip turman men baylardıń joǵında, sallanadı ana qırshıq jananım, jananım, ey. 40 kún boldı bir kórmedim júzińdi, kewlime qan ketip uqtım sózińdi, sózińdi, ey. Kútip turman bir shıqqay dep ózińdi, sallanadı ana qırshıq jananım, jananım, ey. Kútip turman bir shıqqay dep ózińdi, sallanadı ana qırshıq jananım, jananım, ey. Ay Sánem, qulaq sal meniń ahıma, aqılarman sen túskende yadıma, yadıma, ey. Taqat etalmadım, keldiń baǵıma, sallanadı ana qırshıq jananım, jananım, ey. Taqat etalmadım, keldiń baǵıma, sallanadı ana qırshıq jananım, jananım, ey. Jananım, jananım, ey. Kesh berme, anay. Большой turıptı ǵoy. Seyfulla, qonıqqa. Uzaǵına quwanısh. Ámin, ámin. Toylarǵa ulasa bersin. Amansız ba? Amansız ba? Oń bolsın, aynala. Ámin, ámin, ámin. Uzaǵına quwanısh. Ámin, ámin. Toylarıńız toylarǵa ulasa bersin. Ámin, ámin. Baxıtlı bolsın. Baxıtlı bol, áyne. Baxıtlı bol. Aqsaqallı atalarımız, maqsım atalarımız kelip atırıptı. Toylar oń bolsın aytıp, duwalar qılıp atırıptı. Búgin mına Qurban ayt, bayramlar, búgingi toylar oń bolsın dep, mine, Ábdiqádir maqsım atamız bir duwa qılsın, qáne, marhamat. Ámin. Bismillahir-rahmanir-rahim. Walhamdulillahi robbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa alaz-zalimin. As-salawatu was-salamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allaǵa mıń qatlar shúkir, mine, búgin el-xalıqtı jıynap, duwayı-qayır, aq pátiyaların alıp, dasturxan jayıp, toy jasap atqan ekensizler. Qudayım qutlı múbárek bolǵay. Toylarıńız toylarǵa ulasa bergey. Hámiyshe xanadanıńızda yaqshı niyet bolıp, Qudayım dasturxanlar hámiyshe jaqsı niyetlerge jayılıwın násiyp etkey. Mına perzentler baxıtlı bolıp, mártebeleri bálent bolıp, el-xalıq aldında júretin húrmetli azamatlar bolǵay. Sizlerge, elge, xalıqqa hadal xızmet etip, sizlerdiń, el-xalıqtıń húrmetine, alǵıslarına miyasar insanlar bolǵay. Írısqısına Alla taala moldan berip, jaqsı niyet, toy-tamashalarǵa jumsaw násiyp etkey. Hámmeńizdi Alla taala hár túrli apattan, báleden, máterden, qáwipten, qáterden, awırıw-sırqawlardan saqlaǵay. Mına toyǵa kelip atqan barlıq mehmanlarımızdıń hám xanadanlarında usınday yaqshı niyet bolıp, toy-tamasha bolıp, quwanıp júriw násiyp etkey. Sizlerdiń hám xızmetlerińiz Alladan qaytqay, xanadanıńızda yaqshı niyet, toy bola bergey. Áwmin. Atamızdıń qılǵan duwa pátiyaları Alla dárgayında qabıl bolsın. Xosh kelipsizler, miymanlar. Jáne de kelip atırǵan miymanlarımızdıń qádemlerine gúl pitip nur jawsın, toylar toylarǵa ulassın, mine, maqsım atalarımızdıń húrmetlerine, bárshe toy miymanlarınıń húrmetine jáne de bir ájayıp sazlı sáwbetlerimizdi inam etemiz. Saz benen sáwbetti yalǵan demeńler, Adam ata búnyat bolǵanlı bardur, deydi. Ábdiqádir atamızdıń húrmetlerine biziń mine Gúlzabira apamız bir ájayıp qosıq ayttı. Toylarǵa ulassın, uzatılıp atırǵan qızımız barǵan jerinde baxıtlı bolsın. Toyxanamızdan kelip atırǵan jas úlken aǵalarımızdıń húrmetine, usı jerde Sálmen Kamalov kóshesinen kelip atırǵan aǵalarımızdıń húrmetine, maqsım aǵalarımızdıń húrmetlerine qosıqlarımız dawam etedi. Toylar toylarǵa ulasa bersin. Jas kewlimde súyiwshilik dóretken. Ay artınan aylar jıljıp ótse de, aw, ay tolǵansız saqlanadı júrekte. Aqıl-oyǵa qanday qıyal jetse de, aw, adaspaymız neshe teńiz tilekte. Aqıl-oyǵa qanday qıyal jetse de, aw, adaspaymız neshe teńiz tilekte. Yadta turar atıń qayda júrsem de, doslar menen birge oynap kúlsem de, júregimde kópten beri biylegen, saǵan degen súyiwshilik bar mende. Júregimde kópten beri biylegen, ay, saǵan degen súyiwshilik bar mende. Saǵan degen súyiwshilik bar mende. Qosıǵıma óziń qanat bolarsań. Qosıǵıma óziń qanat bolarsań. Jáne de toyxanamızǵa kelip atırǵan miymanlarımızdıń qádemlerine gúller pitsin. Arzıkeev kóshesinen kelgen apalarımız húrmetine qosıqlarımız dawam etedi. Izlep bir seni tabayın, geyde jurtı Jáne de toyxanamızǵa kelip atırǵan miymanlarımızdıń qádemlerine gúller pitsin, toylar toylarǵa ulassın. Toyxanamızdıń Mıyaqta, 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 apalar, mıyaqta. Shúkir Alla dep kele qoydım, toylap. Kimniń úyi? Áke. Áke. Awa, bolsın toylar. Kele qoydıńız ba? Amantay. Amantay, Amantay. Sapqa, jiber, sapqa. Jiber, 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 jiber. Jiberdim, Amantay aǵa. Qáne, jańa Xojeli, Xojeli, shıǵa qoyıń. Xojeli, shıǵa qoyıń. Jazdırıp atır. Ey, jazdır. Xojeli kimniń úyi edi? Erwinbek. Jáne bir topar bar edi. Jańa kimdi ketse qansha? Ay, kórinbey turayın dep atqanda. Qalay degенshi? Al, júre qoyıń, júre qoyıń, qáne, Dawıtbeke. Dárwenbaydıń úyi, qáne, Dárwenbaydıń úyi. Mına balańız ne, Dárwenbaydıń? Xojeli. Sanın bilip qalır. Mine, jańa Zawıt kóshe qayaqta, Zawıt kóshe? Mine, Zawıt kóshe. Xojeli, qáne, kele ǵoy. Altaw, Xojeli me? Kórseter. Zawıt. Jeńil, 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 bratan. A, berman kete. Ana, ana. Sáke, Sáke. Qaysı topar? Samır. Keldi, Murat, Murat, keldi. Polat, Polat úyine. Toqta, toqta, Polat, Polat. Murat, bershi, Murat, bershi. Ay, mına oń bola bersin, jaslar baxıtlı bolsın. Mına gúl bereyin, gúl bereyin dep. Keldi-aw, anayaqta. Barasań ba? Barmasın, berer, awa. Sveta. Sveta. Mına jaqqa qarap, Berman. Bári qılasıń ba? Qáne, Íqlas, kimniń úyi edi? Kelinshek qayda? Aydın shaqırayın, Aydın. Qalaysızlar? Toylar oń bolsın. Qalaysızlar? Aman. Shaqır Baxıttı, áy. Baxıt shaqırıńshı. Qalay? Abay bar emes pe? Ya. Házir mine, jazıp atır. Jumaxan, qonaq jerge, Jumaxan. Tur, tur, tur. Qalay, Maqset aǵa, amansız ba? Mına kishkentay bizler bar, jetkerip tanıyman, seni tanıyman dep olar. Sárbinaz ba, Sárbinaz ba? Artıq aydap jibereyin, aǵa, artıq aydap jibereyin. Assalawma áleykum. Qádem basıp kelip atırǵan quda-qudaǵaylarımızdıń, kúyew balalarımızdıń qádemlerine gúller bitip, nurlar jawsın. Xosh kelipsizler, miymanlar. Wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Párwardigar Alla, adamlardı, insanlardı, bárshe nárselerdi joq qılıp jaratqan Alla, sol qızımızdıń baratırǵan jerinde baxıtlı bolsın, taxtlı bolsın, ózlerine ónip óssin, úbirli-shúbirli bir baxıtlı semya bolsın. Shańaraqlarda hámiyshe toy-tamashalar bolsın, usı kóshede usı toyǵa kelgen, baxtına, usı qızımızdıń toyına, baxıt toyına kelgen hár bir insannıń shańaraǵında toy-tamashalar bolsın. Haytlardan haytlarǵa, taza aydan taza jılǵa saw-salamat jetiwdi bársheńizge Alla razı nesip etsin. Robbena atina fid dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina azaban nar. Baxıtlı bolıńız, toylar oń bolsın, jollarıńız bolsın. Ákete bereyik pe? Tamojenada otırmız be? Keshe otırdık ǵoy, keshe. Aman aǵa qayda? Bar, házir bar, bar. Aǵası esinde. Aǵası da beredi. Biledi. Ayt. Kóteremiz be? Bersin, esesin Alla jetkersin. Úydegi-dúzdeginiń amanlıǵın bersin. Quday mına uzatılıp al, qızımız baxıtlı bolsın, ómirli-shúbirli bolsın. Kelgen qádemlerińiz qutlı múbárek bolsın. Xızmetleri eki jaqqa teńdey bolıp, Qudayım, sol mine hayt bayramında bir qızımızdı uzatıp atırmız, ózlerine ónip-ósip, aldımızda úbirli-shúbirli bolıp, Qudayım, sol jaqsı kúnleri kóp bolsın. Qádemlerińiz qutlı múbárek bolsın. Aman kele qoyıńız. Óldim pisirip emes pe degen ǵoy? Tayın ba? Tayın bolsa. Ele ǵawjar aytamız. Joralarına qosıp tur edi, Serik usı jaqta eken ǵoy. Kel, kel, kel. Aytpaysızlar, ya, Qutıbek. Toylar oń bolsın búgingi. Toyıńız toylarǵa ulassın. Kameraǵa. Qosılıp atqan jaslarıńız baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, sol úlken semya iyesi bolıp jetilise bersin. Jayılǵan dasturxan toy dep jayıla bersin. Basılıp kelse quwanıshqa aylanıp. Baxıtlı bolsın. Qudalıǵımız sol máńgi bolsın. Al, qol ushın alayıq. Ámin. Izine Tursınbay sen. Taǵı bir kadr. Hop. Qızımız tayın bolaman degenshe, jas úlken aǵalarımızdı húrmetine qaraqalpaq qosıqlarına mirát etip turamız, mine. Qız jeńgeleri, qızımızdı tayarlayıq. shıǵıp. Muhabbat jolında adasqan bar ma? Farhad, Shiyrin kibiler bar ma? Jaslıǵınan 18 báhárinde aldadım da ketti muhabbat. Jaslıǵınan 18 báhárinde aldadım da ketti muhabbat. Ashıq boldım sol bir gózzalǵa. Gózzal emes sol periyzatqa. Ashıq boldım sol bir gózzalǵa. Gózzal emes sol periyzatqa. Ármanıma jettim dep shadlanǵanda, aldadım da ketti muhabbat. Ármanıma jettim dep shadlanǵanda, aldadım da ketti muhabbat. Murındıq atası húrmetine. Ey! Hop! Gózzallıqlar ıshqı jolına bolǵan bul dúnya, dúnya emes. Gózzallıqlar ıshqı jolına bolǵan bul dúnya, dúnya emes. Shın kewlimdi bunsha xor ettiń be sen? Aldadıń da ketti muhabbat. Shın kewlimdi bunsha xor ettiń be sen? Aldadıń da ketti muhabbat. Aldadıń da ketti muhabbat. Jayna jasta, jasa máńgi. Baǵında sayralaǵan, keń dalańda oynaǵan, ana jer Shımbayım. Baǵında sayralaǵan, keń dalańda oynaǵan, ana jer Shımbayım, tuwılǵan bostanım. Baǵında sayralaǵan, keń dalańda oynaǵan, ana jer Shımbayım. Baǵında sayralaǵan, keń dalańda oynaǵan, ana jer Shımbayım, tuwılǵan bostanım. Qońsısı Ábdil aǵa húrmetine. Hey! Qosıǵımız benen ortamızǵa alıp kelemiz. Uzatılıp baratır qızım, mańlaydaǵı jarıq juldızım. Teńi-tayı joq úrdey qızım, úrdey qızım, ózgege ketip baratır. Teńi-tayı joq úrdey qızım, úrdey qızım, ózgege ketip baratır. Qızım úyden ketip baratır, jalǵız Allam ózi qollasın, ózi qollasın. Qızım úyden ketip baratır. Aqırı basta oranıp alıp, altın júzik sırǵasın salıp. Aqırı basta oranıp alıp, altın júzik sırǵasın salıp. Júregimdi otlarǵa jaǵıp, otlarǵa jaǵıp, bawırımdı sótip baratır. Júregimdi otlarǵa jaǵıp, otlarǵa jaǵıp, qızım úyden ketip baratır. Ósken jerim, altın uyam, besigim. Shashlarımdı sıypar jupar esigim, qarlıǵashqa megzes eken qız bala, shoqlıq etken kúnleriń xosh, aman bol. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Minekey, búgin jáne bir shańaraqta ullı toy. Sebebi, mine, jas úlkenlerimizdiń aq pátiyaların alıp, búgin, minekey, qızımızdıń anası Arzıgúl qızımızdı shın úyine uzatılıw aldında turıptı. Hár bir qız bala uzatılǵanda jas úlkenlerinen aq pátiya alıp uzatıladı. Búgin, mine, Arzıgúl qızımızǵa óziniń aq pátiyasın beretuǵın jas úlken aǵalarımız Áleke aǵamızdı, awıllas biy aqsaqalımız Erpolat aǵamızdı, sonıń menen birge apalarımız Nursulıw apamızdı, Tamara apamızdı jáne de Sveta apaların shaqırıp, qızımızǵa aq pátiyalar berip qalamız. Áleke aǵamız, Erpolat awıllas biy aqsaqalı, Nursulıw, Sveta, Tamara apalarımız. Jáne de jas úlken Maqsım aǵamız usı aǵalarımızdıń jolların qızımızǵa bersin deymiz. Amin. Bismillahir-rahmanir-rahim. Walhamdulillahi robbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa alaz zalimin. Assalawatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma qul rabbi anzilni munzilan mubarakan wa anta khayrul munzilin. Mine, Allaǵa mıń qatla shúkir. Mine, elimizde bir jaqsı niyet, qızımızdı tárbiyalap, usı dárejelerge keltirip, bir quwanıshlı kóz jasları menen qızımızdı shıǵarıp salıw aldında turıptı ata-analar. Qudayım, sol qızımız baxıtlı bolsın, qádemlerine nur jawsın, sol xanadanǵa baxıt-nesiybe, dáwlet, awızbirshilik ákelsin. Qosılǵanı menen qosaǵarıp, Alla taalanıń názeri túsken bir ullı, biyik, húrmetli, abıraylı, ónip-ósken baxıtlı shańaraq bolsın. Qudayım, sol endigi jılı usınday waqıtlarda Qudayım mına ata-analarına aqlıq súydirip quwantqay. Awa. Írısqı-nesiybelerińizdi Alla taala moldan berip, jaqsı niyet, qayırlı islerge, toy-tamashalarǵa jumsaw násiyp etkey. Mına kelgen mehmanlarımızdıń hámmesiniń hám úylerinde usınday jaqsı niyet, quwanısh bolǵay. Mine, xızmet etip atqan qızlarımız, balalarımız hámmesiniń hám úyinde usınday jaqsı niyet bolǵay. Hámiyshe usınday jaqsı niyetlerde ushırasıw násiyp etkey. Áwmin. Raxmet, Maqsım aǵamızdıń pátiyası Alla dárgayında qabıl bolsın. Aq pátiya beremiz, Áleke hám de Awıllas aǵamız. Qızımızdıń baxtı bolsın, ónip-óssin, eki jaqqa hadal xızmet islesin. Oylaǵan maqsetlerine jetsin, toydan toyǵa, bayramnan bayramǵa oynap kúlip jetise bersin. Al, ulıstıń ullı kúni, hayt bayramında mına eki jas bas qosıp, xojalıq qurıp atqanına Qudayım ómir jası uzaq bolsın, baxıtlı semyalardıń biri bolsın, Qudayım. Kelip atır, toylarǵa kelip atqan insanlardıń báriniń shańaraǵında jaqsı kúnler bolsın, etip atqan xızmetleri Alladan qaytsın. Atalardıń bergen pátiya duwaları hámme waqıt qabıl bolıp, Qıdır ata joldasları bolıp, ómir jasları uzaq bolıp, jaqsı xojalıq bolsın, Qudayım, ne? Áwmin. Húrmetli qonaqlar, Qudayım, mına qızımızdıń baxtı bolsın, barǵan jerde tastay batıp, suwday sińsin, Arzıgúl qızımız arzıw-ármanlarına jete bergey, Qudayım. Kelgen qonaqlarǵa raxmet, úylerine barsaq toyǵa barayıq, Qudayım. Jettim degende jıǵılmaǵaysız, turdım degende shayqalmaǵaysız, tawday taxıtlı bolıń, Sulaymanday baxıtlı bolıń. 360 áwliyeler jırańısta bolıp, ózlerinen ósip etip, obırlı-shúbirli bolǵay, Qudayım. Eki jaqqa teńdey xızmet. Al, húrmetli qonaqlar, mine, sebepshi búgin mına eki jasımız, mına Arzıgúl qızımız uzatıw aldında turıptı. Qudayım, usı qızımız benen balamız, Qudayım, baxıtlı bolsın, ózlerinen ósip ónsin, ata-anasına bir miyrimli bala, kelin bolǵay. Usı kelseńiz, mına quda-qudaǵaylar kelip atqan qádemlerińiz hám, Qudayım, oń bolsın. Kórsek, hám waqıt jaqsı edi, toylarda kórsek. Mına hayt bayram bárińizge bir qutlı, nesiybeli, bereketli bayram bolsın. Bárińizge raxmet. Baxıtlı bolǵaysıń, qızım, aqıday. Baxıtlı bol. Qızımızdı jiberemiz, qızımız baxıtlı bolsın, ónip óssin, ózlerine barǵan jerinde baxıtlı bolıp ketsin. Raxmet, jas úlken aǵalarımızdıń, apalarımızdıń bergen aq pátiyaları Alla dárgayında qabıl bolsın. Endi mine usı qızımızdı 9 ay, 9 kún qursaǵında kóterip, jarıq álemge ákelip, usı qızdı qanatlıǵa qaqtırmay, tumsıqlıǵa shoqtırmay, qızımızdı usı dárejege ákelgen qızımızdıń anasına sóz náwbeti beriledi. Appaq libaslarǵa bólengen qızım, táǵdirińe jazǵan ózge úy qızım, mańlayıń bolsın dep tileymen búgin, aq sútine ırza bol anańnıń, qızım. Minekey, búgin hár bir qız bala ata-ananıń aq duwasın alıp, shın úyine uzatılıw aldında turıptı. Mine, búgin isengen asqar tawı siz bolasız, anası endi qızımızdıń. Qızımız uzatılar aldında, shın úyine keter aldında hár bir ana júreginen shıqqan aq pátiyasın beredi. Búgin mine Arzıgúl qızımızdı kúyew balamızǵa amanat eter ekenbiz, ózińizdiń júregińizden shıqqan aq tilegińizdi bildirip, qızımızǵa arnalǵan hawjar qosıqları menen sońınan qızımızdı kúyew balamızǵa amanat etemiz. Mine, búgin qızım ómir soqpaǵına jol júrip atqan eken, eki jas baxıtlı bolsın. Ata-enesine hadal xızmetler buyırsın. Hámme waqıtta oylaǵan ármanlarına jete bersin. Úbirli-shúbirli bolsın. Baxıtlı bolsın eki jas. Hámmeńizge de áytewir, mine, kelip atırsız ǵoy, bárińizge raxmet. Áytewir, hámmeńizge de densawlıq tileymen. Raxmet, anasınıń kózine kelip atırǵan jasları bul, álbette, quwanısh jasları hesh bir anaǵa ańsat emes, usı waqıtqa shekem óz perzentin janında saqlap, ózge shańaraqqa uzatıp salıw. Uzatayın ózińdi, sińlim. Bolar eken ómiriń qanday, ata-anańnıń úmitin aqla, terek esin qulatıp almay. Bir Allam ózińdi qollasın, qızım, ómirde baǵ gúliń solmasın, qızım. Uzatılıp barasań ósken uyańnan, usha bil, qanatıń talmasın, qızım. Minekey, búgin Arzıgúl sińlim balalıq penen, tuwǵan shańaraq penen xoshlasıp, búginnen baslap shın úyińe qádem taslaysań. Hár bir shańaraqta qız uzatılǵanda jas úlken aǵa-apalarımızdıń, analarımızdıń bergen aq pátiyaları qabıl boladı deydi. Minekey, Arzıgúl sińlim, búgin sizge aq pátiya berilip atırǵan eken. Usı aǵa-apalarıńnıń pátiyaları Alla dárgayında qabıl bolsın dep qalamız. Jáne de Maqsım aǵamız qızımızǵa aq pátiya beremiz. Bismillahir-rahmanir-rahim. Alhamdulillahi robbil alamin. Val aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu aleykum, húrmetli aǵayin-tuwǵan, el-xalıq, dos-yaranlar. Minekey, búgin Nuraddin aǵamızdıń, Orınsha anamızdıń shańaraǵında búgin aqıl qızlarını, minekey, uzatıp atırıptı. Bul qızlardı uzatıw, bul dinimizde, sháriyatımızda kórsetilgen ámel, yaǵnıy dinimizde bar. Sol óz qolları menen, mine, kúyew balamızdıń qolına tapsırar ekenbiz. Alla taala sol qız balanı amanat deydi, sol kúyew balamızdı usı amanat qılıp, abaylap asırawını sorap qalamız, Quda qálese. Endi bul qızlarımızǵa bir duwa qılayıq, qáne. Xalıq atınan, el atınan. Bismillahir-rahmanir-rahim. Alhamdulillahi robbil alamin. Val aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alla subhanahu wa taala, minekey, búgingi usınday bir quwanıshqa, usınday dárejege jetkizip otırǵanına, qızımızdı, onıń ata-anasına, onıń barlıq jaqınlarına Alla taalaǵa úlken maqtawlar bolsın. Sebebi áwel Alla. Jaslarımızǵa Alla taala baxıt bersin. Qádemlerińizge Allanıń nurı jawsın. Qosılǵan jubıńız benen Quda qálese, túbińiz bir, shaqańız mıń bolıp, iz-ayaǵıń jarasıp ketsin. Quda qálese, sol baxıtlı shańaraq bolıp, taxtlı bolıp, nesiybeńiz mol bolıp, mártebeńiz bálent bolıp, mına ata-anaǵa, ata-enege, elge, xalıqqa islegen xızmetlerińiz hámiyshe saadatlı bolsın. Ómirde hesh qashan súrnikpeńler. Mına xalqımızdıń, búgin barlıq xalqımızdı, aǵayin-tuwǵandı, yash úlkenlerdi jıyıp, mına duwa-pátiya qılıp, solardıń aldında uzatıp atırmız. Mine, barlıq duwalar, niyetler qabıl bolsın. Usı toy dep xızmet islep atırǵan barlıq aǵalarımız, apalarımızǵa, qarındaslarımız, kelinlerimiz, qızlarımız, inilerimizge Alla taala hámmeńizdiń otbasılarıńız aman bolsın. Hámme shańaraqta usınday ullardı úylendirgen, qızlardı uzatqan baxıtlı kúnlerińiz kóp bolsın. Búgingi duwalar qabıl bolsın. Elimizde hárdayım tınıshlıq bolsın. Aspanımız ashıq bolǵay, dáryamızda suwımız mol bolǵay, diyqanlarımızdıń jerge taslaǵan tuqımlarına Alla taala gúzdiń kúni mol zúráát bergey, sonıń arqasında xalqımızdıń dasturxanı ırısq-nesiybege tolı bolǵay. Búgingi duwalar, búgingi niyetler, hár bir kelgen, minekey, jámááttiń qádemleri bul niyet bolıp tabıladı bul jerge. Sonıń ushın da hámmeniń basqan qádemlerine nur jawıp, jaslarımızǵa Alla baxıt berip, ósip-ónip, túbi shaqası menen nesip etedi. Baxıtlı bola, Quday. Nesiybe mol bolsın, barǵan jerińde, Quda qálese, ónip-ósip. Awıldıń yash úlkeni. Qarındasım, qalaysız, Arman? Minekey, búgin Quday, ullı toy, ullı toy biziń kóshemizde, Quday qálese, toy bola bersin. Usınday qızımız, minekey, Arzıgúl, Arzıgúl qızımız baxıtlı bolsın. Qudayım, sol barǵan jerinde jaqsı sizler menen qatnasıqlı bolıp, minekey, analar, Qudayım, toylar toyǵa ulassın. Hámme waqıtta, minekey, qońsılar, minekey, xızmet qılıp atırsız. Hámmeniń shańaraǵında jaqsı niyet bolsın, toy bolsın. Minekey, Quday qálese, minekey, molleke jaqsı pátiya berdi. Hámmesine sol pátiyalar qutlı bolsın. Búgin eń bir ullı bayram. Sol bayramlar hámme musılmanlardıń shańaraǵına qutlı bolsın, jaqsı niyet alıp kelsin. Shańaraqlarına áwmet bolsın, Quday qálese. Hámme ne tilegen oylarına jete bersin. Minekey, mına Nuraddinniń shańaraǵı, Nuraddin atamızdıń Qudayım ruwxları shad bolsın. Hámme waqıtta, minekey, qızlarına tilek tilep atqan shıǵar. Sizlerden birge, mine, artist qızlar bolıp atır, minekey, biziń Gúlzabiyra. Anaman, Qudayım, sizlerden sol hámme waqıtta toyǵa júre bergeysiz. Toydan toyǵa hámme waqıtta qızım baxıtlı bolıp, aynanayın, sol kórgen jerde Qudayım, sol toylarǵa kele bersin, toy, usı kóshede, Qumxoja kóshede toy bola bersin. Máwlemiz Gúlbay jastırdı, qabıl bolsın. Ájaǵamız shúkirli bolsın. Eki jas baxıtlı bolsın. Usı Alla quwantsın. Hár úyge barsaq toyǵa barayıq. Raxmet. Jáne bir márte jas úlken maqsım aǵalarımızdıń bergen aq pátiyaları Alla dárgayında qabıl bolsın. Minekey, Arzıgúl sińlim, búginnen baslap shın úyińe qádem taslar ekenseń, barǵan shańıraǵıńda sol shańıraqtıń bosaǵasın oń ayaǵıń menen atlaǵaysań. Sol gezde sol shańıraqqa úlken baxıt, úlken bereket alıp bereseń. Al, Arzıgúl sińlim, bul shańıraqtan barǵan soń sizdi ol jerde sınaydı. Sol sınaqlardan súrnikpey ótiw ushın ómirde sabırlı bolıp, anańnıń bergen tárbiyasın barǵan shańıraǵıńda xızmetiń menen kórsetkeyseń. Hár bir shańıraqta qız bala dúnyaǵa kelse, bul dáwletiniń tasqanı deydi. Minekey, búgin anańızdıń dáwletli hám de miyrimli qızlarınıń biri bolıp, usı shańıraqta kamalǵa keldińiz. Endi barǵan jerińde sizdi sınaydı. Sol sınaqlardan súrnikpey ótiwge háreket etip, anańnıń júzi joqarı bolsın deseń, barǵan shańıraǵıńda xızmetiń dúziw bolsın. Hár waqıt qáyin ata, qáyin eneńdi sıylaǵaysań. Al onnan soń ómirlik joldasıńdı sıylaǵaysań. Minekey, kúyew bala, sizge aytarımız, mine, búgin anası Arzıgúl qızımızdı siziń shańaraqqa amanat etiwde. Hár bir qız bala uzatılǵanda kúyew balaǵa amanat etip tapsıradı. Sebebi siz shańaraǵıńızda óz apalarıńızdı, óz qarındaslarıńızdı qanday húrmet etip kóretuǵın bolsańız, usı qızımızdı endigi jaǵında qollap-quwatlap, kózinen jas aqtırmaw endi siziń qolıńızda. Ekewińiz mine búgin turmıs atlı gúzar jolǵa qádem taslap atırsız. Turmıstıń oylı-qırlı soqpaqları boladı. Arzıgúl sińlim, hár bir shańaraqtıń barı-joǵına kóniwge qız bala shıdamlı bolıw kerek. Sonıń ushın kúyew bala, mine, turmıs atlı gúzar jolda súrnikpey ótiw ushın ekewińiz sabırlı bolǵaysız. Al, Arzıgúl sińlim, barǵan shańaraǵıńda birinshi bolıp qáyin ata, qáyin eneńdi sıylaǵaysań. Al, onnan soń kúyew balamızdı sıylaǵaysań. Hár bir shańaraqta er azamattıń ornı ullı boladı. Sonıń ushın kúyew balamızdıń tapqanına qánáát etip jasawdı úyrengeyseń. Mine, búgin anańız sizdi hesh kimnen kem qılmayın dep, háwjarlar ayttırıp, sawǵa-salamların berip, sizdi uzatıp atırıptı. Bul uzatılıw hár bir qız balasınıń ármanı boladı. Minekey, jaqsı bir dástúrlerge aylanǵan bul qız er jetse, sol shańaraqqa kúyew balamızdıń názeri túsip, qızdı sorap kelip, sırǵa salıp uzatıp alıw bir eń jaqsı dástúrlerdiń biri. Usı háwjarlar menen uzatılıw sizge nesiyp etken eken. Endi barǵan shańaraǵıńda tastay batıp, suwday sińip, usı shańaraqqa keletuǵın bolsań, qáyin ata, qáyin eneńniń sońınan kúyew balamızdıń ruxsatı menen usı úyge kelip ketkeyseń. Barǵan jerińde ónip-ósip, úbirli-shúbirli bolıp, ata-analarıńızdıń eteklerin ul-qızlarǵa toltırǵaysız. Minekey, kúyew bala, siz tárepte berilip atırǵan toylar oń bolsın, endigi jaǵında ata-analarıńızdıń arzıw-ármanların orınlaw sizlerdiń qolıńızda. Ekewińiz ata-anańızdı qanday sıylasańız, erteńgi kúni perzentlerińiz sizdi sonday sıylaydı. Sonıń ushın awızbirshilikli bolıwǵa háreket etkeysiz. Endigi náwbet qızımızǵa arnalǵan háwjar qosıǵına beriledi. Háwjar qosıǵı waqtında jas úlken analarımız qızımızdıń mańlayınan súyemiz. Sońınan tuwǵan-tuwısqanlar, qızımızdıń dosları qızımız benen kórisip, qızımızdı shın úyine uzatıp salamız. Qurılatın shımıldıq, pana bolar, ay qızım, barǵan jerde qáyin eneń ana bolar, ay qızım. Arzıgúl qızımız barǵan jerinde tastay batıw, suwday sińip, baxıtlı turmıs keshirsin dep qalamız. Minekey, búgingi berip atırǵan toylar toylarǵa ulassın. Qosılıp atırǵan jaslarımız baxıtlı bolsın. Barǵan shańıraǵında ónip óssin dep qalamız. Jáne de berip atırǵan toyları toyǵa ulasıp, qızımız. Toylarıńız toyǵa ulassın, toylarıńız merekege jarasar, gúl jabılǵan toylarıńız kóp. Ay, Tamara, júr. Tamara, shaǵın. Qızımızdıń jolın bógemeymiz, mine, shaqqanlıq penen qızımızǵa jol berip, haq-jol berip qalamız. Raxmet, oynaǵan ayaqlarıńız talmasın. Jáne de shoq-shoq apalarımızdı oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz, qáne. Qáne, marhamat, toy miymanlarımızdı yoshlı-yoshlı oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz, áne. Ha! He! Yo! Qáne, marhamat, kósheles apalarımız, nan-bawırsaq pisirgen, qonaq kútip atırǵan apalardıń húrmetlerine, qáne. Ko'nglim bo'ldi beqaror, seni ko'rib, ey malak. Aslingni bayon ayla, etma yo'limda halak. Yaqin kelding yonima, bergil o'zingdan darak. Ram aylading nozingga, ko'nglimdan chiqdi yurak. Kimni sevar yorisan, so'yla manga, ey pari. Manga bir baq, baq, manga bir baq, baq, manga bir baq, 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 manga bir baq, baq. Qáne, nan-bawırsaq pisirip, kóshemizde, mine, qonaqlardı kútip atırǵan apalarımızdıń húrmetlerine, qáne. Ha! He! Wahay, wahay! Yoshamız, qáne. Ha! Aylading, ey, tashna qilib jonimni. Yo sitam ko'rgizib, ey, azob berib jonimga. Yomg'ir insoni. Ram ayla ahvolimga. Dardlar tovushmaydi qadam yonimga. Kimni sevar yorisan, so'yla manga, ey pari. Manga bir baq, baq, manga bir baq, baq, manga bir baq, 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 manga bir baq, baq. Ahay! Yop! Ha! Yop! Ha! Manga bir baq, baq, manga bir baq, baq, manga bir baq, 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 manga bir baq, baq, manga bir baq, baq, manga bir baq, baq. Jáne de, mine, Altın apamızdıń atınan, Gúlannıń dostısı Altın apamızdıń atınan qazaqshasınan boladı. Odan soń, mine, kóshedegi bárshe biy aǵalarımızdıń húrmetlerine jáne de qosıqlarımızdı dawam ettiremiz, qáne. Gúlan apamızdıń dostısı Altın apanıń atınan qazaqshasınan dep atır, qáne. Hop! Qáne, qońsı apa-jeńgeler, yoshayıq. Biy aǵalarımızdıń atınan dawam etedi odan soń, qáne. Hey! Kórsem de talaydı, ajarıń abaylı, ámirim júregim, júregim qalaydı. Keyde sen qattısıń, keyde tım qalay bolaman? Áne, kóshemizdiń jas úlkenleriniń húrmetlerine, biy aǵalarımızdıń húrmetlerine, mına Sapeke aǵamızdıń atınan, Saparbay aǵamızdıń, qala berdi, Ábdir aǵalarımızdıń atlarınan, qáne. Kóshede xızmet islep atırǵan jas úlkenlerdiń húrmetlerine, biy aǵalardıń húrmetlerine. Hop! Yoshamız, qáne. Alvon-alvon gullaring olib, atrofingga nazarlar solib, mahallaga kelar eding, musiqani qo'yib olib. Qáne, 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 qáne! Hali hamon yodimda. Hey! Qolgin deding yonimda. Seni jondan sevgandim, eng gullagan onimda. Qáne, yoshamız! Ko'k Jiguli, kum ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni, eh, Jiguli. Qo'shni Guli, qo'shni Guli, qizg'onardi seni mendan o'sha Guli. Ay, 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 ko'k Jiguli, kum ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni, eh, Jiguli. Qo'shni Guli, qo'shni Guli, qizg'onardi seni mendan u Guli. Hey! Yoshamız, qáne! Hop! Hey! Hey! Oba! Ikkimiz sodda edik, sevgimiz ham beg'ubor. Ismimiz yozar edik, esingdami u devor? Hali hamon yodimda, qolgin deding yonimda. Seni jondan sevgandim. Aha! Yoshamız, qáne! Hop! Hop! Ko'k Jiguli, kum ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni, eh, Jiguli. Qo'shni Guli, qo'shni Guli, qizg'onardi seni mendan o'sha Guli. Ay, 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 ko'k Jiguli, kum ko'k Jiguli, eslatadi sevgimizni, eh, Jiguli. Qo'shni Guli, qo'shni Guli, qizg'onardi seni mendan u Guli. Ho, yoshamız, qáne. Hop! Jáne de qosıqlarımızdı Bayram Aliyanıń atınan ájayıp qosıqlardan boladı. Odan soń qońsı apalardıń atınan bir Xorazm názikisi boladı, отдельно. Marhamat, qáne. Bayram aǵamızdıń húrmetlerine, qáne. Bayram Aliyanıń atınan dep atırıptı. Hey! Kózleriń nurdan taraǵan. Hey! Kóńilim seni qalaǵan. Hey! Kórinbey qalsań janımnan, seni izlep janım saǵınam. Mahabbat joq, joq, joq deme janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq bolıp janım, janıńa bara, bara beremen. Qáne, qáne, yoshamız! Hop! Hop, hop, hop! Túsimde kórip ózińdi, júrekti kúnde jubatam. Janımdı uwlar jańadan. Ózińe qashan jolıǵam? Mahabbat joq, joq, joq deme janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq bolıp janım, janıńa bara, bara beremen. Mahabbat joq, joq, joq. Jáne de qosıqlarımızdı qońsı anaxanlarımızdıń atınan «Qara kóz boy-boy, ala kóz boy-boy» deydi. Qáne, marhamat! Sorawları boyınsha. Ha! Hey! Qáne, qáne, yashaymiz, mine. Qońsı anaxanlarımızdıń húrmetlerine. Wahay, wahay, wahay! Kórdimki, bári keler, keler sallana-sallana. Kórdimki, bári keler, keler sallana-sallana. Ashıq degen kewlin alıp, keler nazlana-nazlana. Ashıq degen kewlin alıp, keler nazlana-nazlana. Sóyle mańa, ey Sánem, kimnen gózzal yarsań? Qara kóz boy-boy-boy, ala kóz boy-boy, qara kóz gel bar, he, apamlar yasha ǵoy. Ha! Hadi! Waha! Hop, hop! Aha! Qamatińa bendedur baǵlar selbi-rewan, lábi-lábi rashkidur, omshayır baǵrıxan. Chunki shaman sahnida bolsa yúziń gúlnishan, narasin aylap ótip búlbili biyxanımda. Sóyle mańa, ey Sánem, kimnen gózzal yarsań? Qara kóz boy-boy-boy, ala kóz boy-boy, qara kóz gel bar, he, ala kóz boy-boy. Hey! Hey! Wahay, wahay, wahay! Keshten júrdi endi seni izlep júrermen. Hayatıńda biyxushman, men sennen júrermen. Kamil muradım bar dep, men ózińnen tilermen. Diywana mashrabińman, ıshq otında kúyermen. Oyna, oyna, digarım, oyna, gózzal xumarım. Qara kóz boy-boy-boy, ala kóz boy-boy, qara kóz gel bar, hey, ala kóz boy-boy, aman. Ha, ha, hadi, hadi, ha, apa, yosh qáne. Hay, barakalla. Ha, hay, yoshamız qáne. Ha. Aha! Hay, barakalla! Baǵqa kirip adam bar, asta júrip adam bar. Adam bolsa tatadı, óz jolına ketedi. Baǵqa kirip adam bar, asta júrip adam bar. Adam bolsa tatadı, óz jolına ketedi. Qara kóz boy-boy-boy, ala kóz boy-boy, qara kóz gel bar, hey, ala kóz gel bar, ey. Qara kóz boy-boy-boy, ala kóz boy-boy, qara kóz gel bar, hey, ala kóz gel bar, ey, aman. Usı shańaraqtıń atlarınan qáne. Qazaqshasınan. Hey! Kúyew balası Marat. Hoba! Hey! Bawraydı búlkiń sıńǵır-sıńǵır, kúlkińnen bárin sındır-sındır. Kórip ózińdi men ınıqtım. Kúyew balası Marattıń atına. Hey! Bawraydı búlkiń sıńǵır-sıńǵır, kúlkińnen bárin sındır-sındır. Kórip ózińdi men ınıqtım, soǵar júregim dúrsil-dúrsil. Jaki, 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 bolasıń ba menimen ómir baqıy? Jaki, jaki.